Lovely guys, City Feature edisaun 65, ko'alia kona-ba istória uma kaixa hudi laran 003 Ossu, ne'ebé hatuur iha Aldeia Belas, Suku Ossu de Cima, Postu Administrativu Ossu, Munisípiu Viqueque. Fundamentál mak ko'alia kona-ba unidade nasionál. Unidade nasionál, tanba ita-nia funu ne'e ne'e, ita la unidade kala maun ne'e, ideia maun boot Kay Rala Xanana ne'e. Ita tenke hamutuk mak bele. Ne'ebé iha Ossu, ne'ebé Padre Sanso, ha'u momentu ne'e ha'u hanesan katekista, sira bolu ha'u, Padre Sanso bá bolu ha'u, ha'u sa'e bá, ami hasoru malu. Ami hasoru malu nia ko'alia lae. Ita-nia komandante em xefe Xanana mak atu mai Ossu ne'ebé imi prepara to'ok fatin bá para depois fó hatene ha'u be ha'u atu bá tula. Atu hatene kle'an liu istória uma kaixa hudi laran Ossu, keta haluha asiste nafatin City Feature só iha de'it GMN. Iha loron tersa, tuku 6 ho balun, oras Timor-Leste.